E hecho cu SKOA a anuncia aumento di schoolgeld a keda un discusion den ultimo dianan aki. E minister di Enseñansa a topa cu directiva di SKOA na su oficina, cu e unico topico riba mesa e aumento di schoolgeld. E mandatario a bisa cu e tin comprension pa e motibo su tras, pero e lo prefera si por aplica e aumento aki den fase. E alumnonan den klas hañando les no tin un idea di e gastonan ku SKOA ta atendé kuné pa por operá un skol, for di salario di dosentenan, koriente, awa, mantenshon di edifisionan, kumpramentu di buki i material pa duna les i asina por sigui menshoná. E no ta fásil i 75 florin pa aña definitivamente no ta yega mas awendia. Tawata tin varios puntonan cu rond di e tema aki cu a wordo discuti y ta kere nos a sali for awe mainta cu un sigur un aclaracion riba cierto topiconan, cierto puntonan cu ta cardinal den e decision y e afspraak ta actualmente ta cu ambos, nos como gobierno, tambe como SKOA, tin otro informacion cu lo mes bay bin acerca pa hunto nos por sali cu un solucion cu, den mi bista, ta na bienestar di ambos schoolbestuur, pero tambe mayornan y studiantenan. Dus e kere bottom line ta cu nos ta na mesa, nos ta papiando riba un posibel solucion y esey nos ta premira cu binnenkort nos lo bin back riba mas informacion tocante specificamente kico esaki ta. E reunion entre directiva y gerencia di SKOA hunto cu minister di Enseñansa a bay den bon ambiente. No por papia di un solucion ainda, pero e intencion ta pa reevalua e decision si. Manera minister a bisa, nos ta sinta na mesa y e pensamentonan ta mutuo. Dus awor cu nos ta warda pa e next round pa nos bolbe sinta na mesa cu minister di Enseñansa riba e topico aki. Gobierno no tin un influencia directo pa e decision aki, pasobra SKOA ta maneha su mes asuntonan financiero, locual si gobierno kier influencia, e forma con kier aplica e aumento. E tin varios factor, no? E factor mas grandi, obviamente, ta e parti financiero. Esey nos ta pidiendo mas informacion over di e parti aki nan, pa nos por tuma decision nan. Loke nos kier yega na dje ta un solucion structural, no un solucion solamente pa e aki nan, pero sino cu algo cu e nos no lo mester bay bin back riba e tema aki. Nos sa cu den ultimo 14 aña schoolgeld no a aumenta y esey no ta refleha realidad. Na otro banda, nos kier sigura cu cualkier aumento ta cana man den man cu un maneho responsabel y cu ahorita evita cu cualkier situacion unda famia no lo por paga of ta afecta e calidad di enseñansa. Esey ta e balans cu nos ta buscando y mi ta sigur y convenci cu nos lo por sali for di dje. Ami ta Patrick Pascal, pa ATV, Canal G5. Scol publico di gobierno ta cobra entre 150 pa 250 florin pa aña pa cada alumno. E scol cu ta resorta di SKOA, un total di 48 scol na nos isla, ta esunnan ainda ta cobrando 75 florin pa aña. Nan kier aumenta e suma aki awor na 250 florin pa aña of 300 florin pa aña si e klas tin airco. Cu e fondonan ey nan kier tin mas entrada pa scol mes y pa fondo di actividad pa e mesun alumnonan.